Pandemi COVID-19 nang mewabah hampir 2 tahun ini maulah sebagian kekanakan banyak nang putus sekolah dikarenakan masalah ekonomi, sehingga mereka ada nang begawi serabutan untuk memenuhi kebutuhan keluarga mereka. Permasalahan ini menjadi salah satu penyebab kasus kekanakan putus sekolah di Banjarmasin terus meningkat, terutama nang berada di kawasan pinggiran. Pandemi COVID-19 nang mewabah hampir 2 tahun ini maulah sebagian kekanakan banyak nang putus sekolah dikarenakan masalah ekonomi, sehingga mereka ada nang begawi serabutan untuk memenuhi kebutuhan keluarga mereka. Selain itu, lawasnya proses belajar mengajar nang hanya dilakukan secara online menyebabkan peserta didik banyak nang mempergunakan waktu luangnya untuk melakukan berbagai aktivitas. Ini menjadi salah satu penyebab kasus kekanakan putus sekolah di Banjarmasin terus meningkat, terutama nang berada di kawasan pinggiran. Demikian dipadahkan PLT Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 9 Maret 2022. Menurut Nuryadi, hadirnya bantuan program Indonesia Pintar nang merupakan program dari tiga kementerian ini diharapkan dapat membantu kembali kekanakan nang sebelumnya putus sekolah bisa kembali melanjutkan pendidikan. Dikarenakan penerima bantuan ini kada hanya mereka nang mengenyam pendidikan di satuan pendidikan, namun bagi mereka nang menempuh pendidikan non formal nang masuk dalam sembilan kriteria sebagai syarat penerima bantuan program Indonesia Pintar. Ya, ini kan terlihat daripada angka partisipasi kasar kita. Ya. Kita tidak memungkiri bahwa masih ada anak-anak kita yang masih putus sekolah. Nah, kendala memang bermacam-macam. Terlihat tadi masa pandemi kan anak-anak ya apa banyak-banyak di jalan, kita di jalan. Nah, jadi itu yang menjadi harapan pemerintah supaya untuk KIP ini memang tidak seberapa, tapi membantu anak-anak yang ini. Nah, kalau mereka diberi reward kan dengan adanya KIP ini, maka ya mereka terangsang untuk sekolah. Jadi itu semua. Ada datanya, Pak, berapa banyak yang putus sekolah untuk anak-anak? Iya, data-data yang itu biasanya kita mengetahui tiap akhir tahun. Contoh misalkan kita 11.000 gitu kan ya, meluluskan siswa dari SMP, dari SD. Nah, di itu berapa sih yang sudah mereka di apa, mereka ikuti? Nah, kadang-kadang situ kita melihat. Nah, jadi sebenarnya yang lebih tahu itu adalah pusat statistik untuk mengetahui anak-anak putus sekolah itu wilayah-wilayah tertentu di mana. Nuryadi menambahkan, di Banjarmasin pada tahun 2021, jumlah kekanakan penerima bantuan program Indonesia Pintar sebanyak 16.000 orang. Diharapkan di tahun 2022 ini, penerima bantuan akan terus bertambah.